Bueno, nosotros, el equipo de nosotros está integrado por el compañero Francisco, el compañero César y su servidor Aurelio Valenzuela. Nosotros vamos a desarmar un motor de un abanico de pedestal. Ahorita mi compañero Francisco va a empezar al desarme, empezar a desarmar el motor, que aquí lo tenemos con un acercamiento. Y vamos a enfocar directamente la cámara hacia el motor para que ustedes puedan verlo de mejor manera. Ok, vamos a iniciar. El compañero va a empezar al desarme del motor. Lo primero que él está haciendo es retirar el capacitor del motor. Ya retirado el capacitor, el compañero va a retirar el mecanismo, que es donde se genera la fuerza mecánica. Él ya está retirando los tornillos. Para eso ocupamos un desarmador con una punta de estrella, que esa pues todos la conocemos. Ok, ya tenemos retirado el mecanismo. A continuación vamos a retirar las tapas del estator. También para eso utilizamos el desarmador, el mismo desarmador con la misma punta, una punta de estrella. Obvio que el compañero es limpio. Para poder retirar las tapas, este motor cuenta con 4 tornillos, que son los que ahorita el compañero está retirando. Ya están los 4 tornillos retirados. Ahorita él va a retirar la tapa. Ya está la tapa retirada. Ahí se la mostramos. Esa es la tapa. Ok, el compañero está retirando el estator. Como podemos darnos cuenta, el estator está con su embobinado, que ahí es la zona donde se genera un campo magnético inducido por una energía eléctrica. Ese es el estator, podemos verlo, su embobinado. Ahora el compañero está mostrando lo que es el eje del rotor. El eje del rotor está sostenido o sujeto por dos bujes, uno de cada extremo. Eso ayuda a mantener el eje firme y sin hacer contacto con el estator. Ok, en este momento el compañero César va a iniciar lo que es el armado. Pues ya vemos el eje del rotor, vemos el estator con su embobinado, el cual ya lo comentamos, pero lo volvemos a repetir, eso no es ningún problema, que es la zona en donde se genera un campo magnético inducido por una energía eléctrica. El compañero ahora está tomando las tapas para colocarlas. Ahí vemos las tapas. De la misma manera como lo desarmamos, ahora el compañero está poniendo los tornillos, sus 4 tornillos.
Si a ustedes se les hace más sencillo y tienen a la disponibilidad de un desarmador eléctrico de pilas como lo conocemos, pues sería más sencillo, ya que en este motor nos dimos cuenta que los tornillos que ahorita está colocando el compañero pues están bastantitos larguitos. Así es que ustedes deciden. El objetivo es el mismo. Ok, ya colocadas las tapas, vemos ya están colocadas las tapas. Ahora el compañero va a colocar el mecanismo que se retiró, que nuevamente les comentamos es donde se genera la fuerza mecánica. Ahí lo tenemos. Ok, ese mecanismo pues le estamos colocando sus 3 tornillos. En este motor en específico tiene 3 tornillos esa pieza. Es donde la ajustamos con solo 3 tornillos. El compañero está realizando el ajuste. Ya terminó. Sí, ya tenemos ahí lo que es el mecanismo colocado, que también el mecanismo ahí cuenta con una serie de engranes. Están los engranes dentro del mecanismo. Ahora vamos a proceder, el compañero va a proceder a colocar el capacitor. Ya está colocado el capacitor, ahí tenemos el motor completo. Ya les mostramos el desarmado y ya les mostramos lo que es el armado. Y les indicamos las piezas que tiene este motor. Ok, muchas gracias por su atención. Ese fue el armado y desarmado de un motor de un abanico de pedestal. Ahorita pues lo vamos a acercar a la cámara para que vean que sí está completo. Íbamos a contratar una modelo, pero pues no había varo. Así es que le tocó al viejo. Gracias.